kopana ngwanaka o se ke be wa tshwana le abuti wa gago ka utlwa fela go tlo wa tsuba ke tlo dila le wena nna wa ngitse mama nna nka se tsubeng nka se dilo tse wa itse ngwana go ke ngwana o siame gape le se ke la mphedisa botlhoko ka gore la bona gore mo lefatsheng gore go thata ya ngwanake ai nna nka se tshwane le sebako mama wa tshepisa ka tshepisa ebile ke lebetse nna re le tsamaile yang mo kganyeng ya go batla go lethabo a le nno ge se re ba kry papa go brene o repotile go mapodiseng mama go ene a reng mama go lethabo e lethabo gana mama o nna fela la butage ka mogelo o phelelang ko di-drugseng a ke mosoge ga itse le gore nna ka ge lethabo e pinetse e le gore o tsuba di-drugs ka mogelo wa teng ga dije wa di rekisa ebile o phela rekisetsa romile yo o ratšhong ya sefako yena o ngwana ke se ka ba a tsena mo dilong tseo bathong nyeope ai sefako o tsuba motakwane fela ngwanake kana motakwane le one o simolo batho ba nyeope ba simolotse fela yalo be ba thomile fela ka one motakwane ebile ke lebetse o ka e le gone sefako ga ise ke mmone since maloba ke mo rometse ko mmabisekrala kwa gore a ile o thusa ko kwa lona a tlogole o tlhola a eme mo pele ga dishopo tsa makula okay that's why ebile o tsamaile sampolelo da I'm sure na kwatile o itse nana le stressanyana mara o tla siame o siame ko magokoko wa itse go ba ena ha batle stress ebile ke tshepisitse longile gore ke tla go yana gore re ilo batla gape bo bae okay mara ro feta fela fo lapeng fala ke re gore o kry sengwenyana sa go ja ke re ngwanake se ka ba tsamaya o tshware ke tla le nngwe gape le ko teng go dikerekeng kwa baruti ba tla re rarela bone ba tla go gotse kana metogo phakela ka motho a teng a tsa re hocha Davida wa hamba kae mafatsheng o sa itse gore ba tlo go bolelela sekae mara a kgotse rona re sule ke tla a re lapeng ngwana ke ile o kry-a sengwenyana re kgone o tsamaya le o batla lethabo Choose a cheese since go back to the Madosini, which is a monad on Levitia. I'm willing to see the little Susan Pilo. Or Emily. Then one now Jamu Pata, or Munoka Jamu Patu on Kukum. What am I talking to Bereki? What is the young baby? What a kid saying, why do you am at all? If I told you when I get when I sitting, Colonel Chilanga for one and there. Very key. What a horrid little Hasana Mediana Gahori. Kono Westronka for I slogan food. Let's say outside the break. It's again enough money. He get very killing for what I tell it. The very little child talk a prawak. Let's say what I tell it. They don't know where I go. Mataka, ma ke berekile mo ke nna ke rekisa ntsolo fa ke nna ke operate ke berekile ka matla le 1000 wa go ga itse sepe o bona fela tšhelete tse ke nna ke berekile bo tsenya mo yona se go tsema ka ditonking ha di bereke go tsetsa go tsema ke matlaka o ra dispare jack dispare ka se ntse ya go lota gore ibe e teng big house o chile monate yana ne ke matlaka ene matausi wa go lota
e na le sekoloto ntleng ene o tshwanetse o mpatile wena cause ma-1,000 na nkolota mo ntlong sampana o na le sekoloto se se telele thata kafa ma-1,000 na nkolota yona ntlo ya gore ke ntlo yago ma-1,000 ke sekoloto fela tshwanetse gore wena o mpatile mo tšheleteng eo sekoloto o na le sekoloto se se tura thata o bue le nna pila wa bona re kgone o tlwana cause o ka sa utlwana le nna o tlo makala o etsa selo le selo dilo tse dikolo tse o na leng tsona tse o kry-a di seyo ntho cause ke matlaka emene brawa nna le ma-1,000 wa go a ke tsena gope e se mo tšhelete yaka ke bereketse ka matlaka and then ntho e ka go bolelelang yone brawaka fono yana ke gore fela nna ke phele monate bona ke monate ya brawa ke gore fela ke phele monate ke ja monate mme e le gore ke ipatele fela mosadinyana fela nna bompolaa ke batla mosadi fa ke mpakanyetsa dio tse dintle bophelo baka mme yone mpatla tšhelete gore ke mpolela dikoloto o nkopisa tlhogo brawa ka ndene o etle sekgalo itse bonne batla ga o vaya sekgalo ona o lebetse batla ga o vaya sampane re utlwana batla ga o vaya sampane re utlwana o pele founetse basadi ba batswe re tla bua ka moso mo tseleng na hawa ao ande ke a utlwa story sa go jaaka mara ntho e ke botsang yona gore fa go nne strong ka gore mathata a se ka ba o na le mathata le wena go batlega gore ke kefa ke tlo dinanyana tlhasegatsenyana metsi ya gore dilo tsaka di be strong wa ntshwara entle a ke gane sepe ge bo go batlega ke go kgape because o etsa mosadi wa nka ka utlwantse re lwanela dilo tse tsa lefatshetse e shimona go nna monata no ga go bontsenyeletsa o tla mosadi ke the world is mine now ni mara Hola. Ke ntho tse di bofang mana ka nna ke ithubela sona dintshang ke nka rona le stress yana ya dilo tse mbaya mo mengqondong yaka brawa ya dintshang ke eng o stresswa ke eng man ya ne ke nna le idamonongena wa ke baya ka wantsha gate Sylvester so ya nna le ene se re kile ga lwanyana a nqosha nna re sa itsane gore re itsane re di-brothers ya ka so moledi la ge ga dwatla kante ke moledi aka ke nang latlhile ko tlhatlhaganyana da ya yaanong e se dilo tsone ke nagana ka tsone thata e ntsenya stress se sengwe se se ntsi thata ke gone since ke a gola ke gone ke itseng mamaka na nna gana ka bona ke ipipela zone ya ka ya stress bola stress le nna mona re gore ke tsubile go etsagetse gore boledi laka o tlhoka fetsa yaanong e mfeto ne ke sa stop o nagana ka ene jo phela ke naganne ka ene fela yaanong ke diseta gore ke tsubela edi mare boa wa ka nonthetse dilo tseo a di siame mo mmeleng tsone di-best weeks ke bola stress monate yaanong di etsang dintsha stress ga ke tsone tse di mfokotsang gore ke sa nna ke nagana ka o ledi wa bone ya dintshang o batlo utlwelela le ya ke tla utlwelela fa tswana ke ka go utlwisa ntšha ya ke eng ke kgalo blama mo kasi kala ka bloma mo ka sentjaka ndzi ke bloma le ene bra Sylvester ke re fela phela tsamvaletse ka jeko ke doctors cause a ke itse batho ke phela le ene mo ntlong re phela re shabane mo matlhong ya ene o itse batho nna ke itse batho ya ke bona le nna ke ntsha matlho di ao ntse ya ke tla go utlwisa monna gore le re mfetu e thusa yang wa ya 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 nna ke tshwere ke tlala but we are hard
Ana bona dilo tsa gago tsa go tlile ka go itsetse mathata ke eng le nna kwa tloga gae ejo ile di kwa tlola lwena ile tse sentse di inagana sentse di inagana dilo tsa gago inagana ka go inagane go tloga gae le go tloga gae wa tloga gae ano nna go tshwere maoto tsa mama go tshwere maoto o tlisitse ka nna kwa tloga gae go tlisitse nna ka go tshwara maoto go ke go tshwere maoto ba e batho ska tse ya stress o ntse e ba boska e mone ka go bla e mone ska tse ya stress o ntse o bona e mone ka go tshela mone e mone nna kwa tloga gae ai papa nna ka go tshwara maoto e batho go tsamaya yang re seditse nna bona go tloga gae e le gane re tla ba bona tsela e batho re ise ke go ise nna ka go tshwara maoto papa tsa nna ka go tshwara maoto le tlo mpolelela papa e batho tlo mpolelela go lona le tshwere ke tlala e ntshwere le nna tlala mo sepapa e batho Madam, ma ke bolela tshwantse ke ntse dikotlo mo sport sa upcoming gig. Ma ke itse ke na nna ke tshiama. Ha ka tsa content ba itse ke make sure. Gape ke na le few ideas when za go starta bese ga itoma gaemfa. Ke ne ke ba busy bikinyana. Le ba tibol dina she. Ma ba thapole ba ke ma sepa fela man. Motho se ne ba tsenga dilo. Wa itse. Tshingwan dista ba di. Ko di ke releng na village boy o tla ke ba busy ma gaeng fa wena wa itse matswai tshima re tla bua tu tshima sa butu on disturb